Coucou les amis, aujourd'hui je vous montre comment je prépare de avec le plant des detoxifications avec les plantes de roboas. Hey guys, today is about detoxification of our system with Roboas or red bush tea. Yes, this red bush or roboase plant is a smooth-free, you know, caffeine-free herbal tea originating from Africa. It grows only in a specific region of South Africa. It is a broom-like member of the plant family. that grows in South Africa fimbos. It has a taste color similar to that of hibiscus tea, but it is not tartaric. It is not harsh. It is very, very mild. You know, it has this mild scent or like tobacco. Yes, it is packed with antioxidant. It improves heart health and improves respiratory system. It helps you know, to treat diabetes type 2 and the rich in in the minerals it relieve stomach ache guys and good for for bone health because of the calcium and the manganese it contains it also improve sleep and the contain zero caffeine unlike a green tea and black tea it is very very good for the skin because of the zinc and alpha hydroxy acid that it contains you know i have known um, this tea robwas leaves for quite some time and uh, guys it's very very good for the system i have been using it personally and uh, today i set to share it with you guys there you know by making the ossification of, uh, of, of leaf of robo as tea along with the radish so guys this is uh, the, the leaf of the, the robo as i'm trying to describe for you guys so this is how it looks like for some of you who have not seen it before. Right now the hot water is ready, and I'll be pouring into a bowl just to get it infused. You know, this is it. i just take a bit out of the out of my bowl, and uh, you know, I will be pouring hot water over it, guys. So you, you can also see it, you know, in in in, in the tea bag. It also have has they ha also have it in tea bag form, but I just like it this way, you know. I just like it this way, you know. This is exactly how it looks like, guys. just look at it it fit coerce in hand so now guys let's talk about radish. <coughs> radish is a vegetable as we all know and e high on nutrients and packed with a lot of vitamins we have vitamin a vit vitamin e we have vitamin b we have vitamin c and k it is high in antioxidant fibre yes racine i'm talking of red racine radish guys you know we have different types of radish we have white. And then, so I'm talking about red one right now. It has a this high in antioxidant fiber. It contains zinc, it contains potassium, and the rest, which time and space will not permit me to say here, guys. It keeps the body, you know, in good working condition. It fights against free radical damages. Yes, it helps to prevent the breakdown of red blood cells in people that suffers from jaundice. So right now, guys, and the leaves is also edible. Both the fruit, both the the leaves they are all edible all you just need to do is get them thoroughly washed get them thoroughly washed and then then you can use it. you can chew it this way it is also chewable like this you know you can, you can use it to cook you can use it as a salad and you can you know any anyone goes anyhow goes. yes it is very very good my husband love this so much in fact i go to know this true my husband dey he love sit down dey you know so i set some after sometimes set also to give it a try and its very very good it lowers blood pressure guy this vegetable you are seeing so in my next video i will be sharing with you how i use the leaves you know, the vegetable to cook or to, to make smoothie so for you to know guy its very very nutritious and very very beneficial our health packed with a lot of antioxidants so today this radish, red Radish we be growing along with robo as tea and we shall be preparing the toxification out of them so now i am washing it for the second time make sure you wash it thoroughly guys because it has a lot of sand i think e due to the way it was harvested or the way it grows i don't actually know but it comes mostly with a lot of sand i ve observed that for quite some time through my husband so now i m washing it again because i will be bending then and i wouldnt want to come across any other sand in my mouth so you can see its neatl washed so just look at that water as clean as it is very very clean guys and so the next thing i i will be i will be adding more you know yeah because the water i have here is not enough the tea the tea extra so i will be adding more hot water and i will be adding the robox tea or red bush tea you can call it red bush or robox kusheva way you know yeah so i have added more to, to get enough tea for this uh, detox yes so look at it you can see the colour it looks like. Um, Like hibiscus, but it's not ataric, It's mild, very, very mild. And it scents, it scents like uh, tobacco, you know, very mild, you know, both in scent and, and uh, in taste. Yes, yeah, so now the next thing is to, I think I will have to filter it. I'm adding more water because I needed more hot water. So it's an eyeball scent, an eyeball uh, preparation, eyeball. So it's not measured anyway. So now I'll be straining it. yes i will strain it and then uh, because i will be using the juice the tea to blend the to blend uh, the red radish guys so now that one is is by the way so we have finished filtering it yes i, I strained it and anyway. i think my strainer has a um, bigger hole but for me it doesn't matter anyway so strain it to your own taste or how you you desire and then uh, now the radish red radish will be going. Into the blender. It is well cleaned, thoroughly cleaned. That's the most important thing, guys. Make sure every of your thing, vegetable, most especially, is well washed, cleaned. Yes. So now I will be pouring the robust tea. Yeah, guys. This is the robust tea. You can see the color. Yes. I will be pouring it into my blender, and I will be blending all together. Yes. You can see the color. Yes, guys. This is very, very good, guys. If you know. You just you have this issue of diabetics, high blood pressure. I am sharing it because it works for me and it's very very good, yes, so I'll be blending it now. I'll be blending it. you can see the way it's it's moving, yes, it's really expressing beautifully and uh, you can see it's not heavy it's very light and if you take it, that's exactly how you feel yes i'm I decided to share it with you guys because I've been taking it and it's it has been working for me in fact so and uh, it doesn't contain caffeine anyway this is not caffeine tea it is caffeine free zero zero caffeine unlike uh, uh, green tea and uh, black tea roboir tea leaf tea does not contain caffeine guys so don't be afraid to take it it doesn't give heart beat you know it doesn't give heart beat yes so this one is normal tea you can add sugar you can add honey you can equally add, add milk or take it like that the way i normally take it i just take it like that so now here we go i want i want you to take closer look at the blender just look at the consis ten cy it's very smooth anyway i blend it the way i feel it's okay for me so do it the way you like or the way the way the fit is good for you so look at the blender just look at the color you can see how beautiful it comes out very very beautiful guys so i just want you to take a look now i will be serving it so now i'm pouring into the jar and uh, here we go our detox is ready guys yes guys please try this and uh, leave your comment uh, in the description box below let me know where you fit this tea roboir tea especially is very very good you can use it for wig ladies use it as hair mask and uh, you know, body scrubbers well is very very good for the skin because of the of the zinc that contains. So guys now I will be having a sip wow of this detox. In fact, it will finish. <laughs> I trust myself. I immediately I drop this camera now I will get the whole thing gob down because I love anything, you know, natural vegetables like this is not sugary, it doesn't contain sugar and it's not heavy. Look at it. Thank you guys for watching this video. I am so grateful. And for you my subscribers, God bless you all richly. So see you next time in my next video please whatever you want me ask you want me to prepare leave it below bye bye thank you so much wow i am still drinking bye bye thank you.